Jam, jam. Johna Beldona. Co Eichendorff tu robił? To jest wiedowne. Nieznany Francuz ze ziemi italskiej do górnośląskiej Laura. A jo kupił rzech, słuchajcie, Rostomili jeszcze wam pokorza, bo godą rzech od cigi, od tych łonnych, ja, wyrobach. Witam was, Rostomili. Dzisiaj są my we gminie Kornowac. A ja proszę was, abonirujcie mój kanał Knefel, subskrybuj dzwoneczek, bo co tydzień genau o 6 wieczór w piątki nowe tajliki. Że też na Facebooku, Instagramie. Proszę was też do mojego nowego geszefta na T-Public. Między innymi taką treskę ze Eichendorffem możecie se tam kupić. Link w opisie filmu, jako też w pierwszym komentarzu przypiętym pod tym filmem, jako też w opisie całego kanału. Toż jadymy, proszę was. Kornowac to dziedzina jako też wiejsko-gmina w Raciborskim Krysie, kaj kwateruje kole 5000 personów. Do gminy Łokrą Kornowaca przynależą też insze dziedziny. Kobyla, Pogrzebień, Żuchów i Łunice. We wszechobecnym cenzusie z roku 2021 we gminie Kornowac 25,6% po mieszkańców zadeklarowało śląsko-narodowość. W Abstimmung ze 20 marca roku 1921 we wszystkich dziedzinach dzisiejszej gminy Kornowac wygrała polsko-łopcyjo. We Kornowacu 72% wylowało Polski. Place te przeszły do Rzeczpospolitej Polskiej w ramach autonomicznego śląskiego województwa. Kornowac leży 60 km na południowy zachód od Katowic. A nasza rajza napoczynamy w Kornowacu, czyli głównej dziedzinie gminy. I są my przed gminnym amtem, takim niepozornym, no bo pierwej była to szkoła. Powstała w roku 1902. W roku 1970 przemieniono na świetlica i przedszkole, a od roku 1993 jest to gminny amt. No i tutaj mamy tabulka w rozmaitych gotkach. Mamy po polsku, mamy po angielsku, mamy po niemiecku i mamy po czesku. No brakuje tutaj tej śląskiej gotki. Szkoda. Mamy tutaj współpraca pomiędzy Rzeczpospolitą a Czeską Republiką. Rozmaite tabule z tym związane. A na drugiej stronie cesty mamy cipy. No bo tak po śląsku mianują się polskie kury. No wybaczcie, jeśli ktoś jest zgorszony, tak po śląsku się go do. Kurzyce idzie też powiedzieć, no ale cipy, to są cipy. Bez tego domy cip. To zostało we polskiej gotce. Tam dali, co widzicie, mamy cigi. No idzie też powiedzieć kozy, ale jogodą cigi. Syry, mleko od tych cigów, swojskie jajca, no wiadomo, nie od cigów, ino od tych cipów. Ja, tak je na Górnym Śląsku. Kto by chciał tutaj kupić te syry, mleko, no to mamy rolne gospodarstwo Piotr Tomala i numer mobilnioka. Toż proszę was, bo Śląsk to nie ino huty, gruby, werki, no ale to też ta zieleń, to też to, co dzisiaj pokorzemy. Ząbki i inkrzełony. Bruno, co to jest? Tiki. Co jeszcze raz? Ta, tiki. Cigi? Ja, tiki. Jam, jam. Jam, jam. Jam. Przy głównej ceście w Kornowacu mamy jeszcze kaplica neogotycko ze XIX stulecia. Święty Jon na to go dają, no bo jest to kaplica pod wezwaniem świętego Jana Nepomuka. I figura od tego świętego fest zacnego, słynnego na Śląsku mamy dryny. Pogrzebień i kolejny święty Jon ze XIX stulecia. Drzewiany tym razem, przebudowany, ta kaplica przebudowano
gruntownie w roku 1930. No i też dryny mamy figura Nepomucka. A tutaj kebab na winklu. No na winklu po śląsku tak godomy. Są my na Górnym Śląsku i używa się tu śląskiej gotki. Zomek. No, by powiedzieli po polsku pałac, no ale go dali my kiedyś ze Markusem Bączkowicem, co po śląsku powinni my na pałac go dać zomek, a na polski zamek burg albo gród. No to już ja to powiadam. Ten, co tu stoi, powstał na zaczątku XIX stulecia dla familii Larisz. Jeszcze o tej familii będziemy gadać. No ale nie skorzy, w roku 1882 nabył go Arthur von Beldon, syn od Johna Beldona. Nabył go dla swojego syna, co nie skorzej tutaj kwaterował. A o Johnie Beldonie godomy we jednym ze tajlików we Gliwicach. Ten Szkot, co tak richtig idzie powiedzieć, stał się Ślązokiem i miał wielki wkład we śląsko industrię. No i wtedy też pora lotnie skorzej pod koniec XIX stulecia przebudowali ten zamek w neorenesansowym sznicie. Jak widzicie, podnieśli go o jeden sztok, poddasze tak jak mamy, no bo pierwej był tu ino parter. Potem przychodzi rok 1930, no i nabywają go Salezjanie. Dokumenta podpisuje August Chlont, wtedy już kardynał, arcybiskup katowskiej archidiecezyji, no a nie skorzy polski prymas. Salezjanin, on przynależał do tego zakonu. A zakon Salezjanów, Towarzystwo Świętego Franciszka i Franca Salezego, powstał w roku 1859 w Turynie, założony nie od Salezego, bo on już nie żył, kuzocy Salezego, no ale od Jana Bosko. Ksiądz Jan Bosko w Italii, w Turynie. Nie skorzej, po raności lot nie skorzej powstały siostry Salezjanki. No i one zainstalowały tu się w roku 1946, po II wojnie światowej i są tu do Teroski. Je to Teroski kloszczor od Salezjanek. No ale co w międzyczasie? Co w czasie II światowej wojny? Krótko, lager dla reimigrantów ze Bukowiny i Bezarabii. No ale potem Polenlager dla polskiej ludności. No a na koniec Kinderlager dla dziecek. Koleżanku mamy skwer Eichendorfa. Co Eichendorf tu robił? Jak Eichendorf jest związany ze tym placem? O Eichendorfie go dali my już nie raz i myślę, co nie raz jeszcze będziemy go dać. Fajniście to tutaj zaaranżowali. Mamy tutaj banki, mamy nawet sztrum. Idzie podładować mobilniok i inkrze, one naprawdę fajniście. Tutaj ząbki, co my już nawiedzili, w Lubowicach, tam kaj się narodził Eichendorf, Lubowicja. Kuknijcie sobie do tego tajlika, proszę was, kto jeszcze nie widział. Tutaj Modzurów, Sławików, Jaszczębie, tu by wszędzie byli. Krowiarki, to dopiero bydymy, no ale też za niedługo Rudy, za niedługo bydymy. Żuchów to jeszcze dzisiaj bydymy. Racibórz, co Koseryjo z Raciborza, też proszę was, byli my. Tutaj my jeszcze nie byli, no ale też w tych niektórych za niedługo bydymy. No ale do rzeczy z tym Eichendorfem. W roku 1792 rodzi się tutaj Luise von Larisz, dcera od Alojza, właściciela tego zamku. No i Eichendorf zoleci do niej. Łaził tutaj na zolety. No nie mamy tutaj daleko ze Łubowic do pogrzebienia. Nie wiem, poranoście kilometrów, myślę. O Eichendorfie już nie byda genau dzisiaj godą. Kuknijcie do tego tajlika za Łubowicach, tam wiele informacji o nim jest.
No ale co tutaj mamy szrajbnięte na tej tabuli? Po polsku mamy szrajbnięte, ale jo przełonacza na śląski. Józef von Eichendorff 1788-1857. Ku zocy śląskiemu. Ja śląskiemu to jest jeszcze raz by go dał największy romantyczny śląski poeta. Pisał po niemiecku, no ale śląski. Śląskiemu poecie romantycznemu, co we młodych latach kludzony miłością do Luizy von Larisch nawiedzał ten zołek we pogrzebieniu i jego okolice. Znajdował tutaj tedy, kiedy wandrował, natchnienie do twórczości. Józef i Luiza hajtli się 7 kwietnia roku 1815 w kościele świętego Wincentego we Breslau. 1815. I taką historię jest jeszcze z tym związano, co ona wcześniej zaciążyła. I tak richtig przed ślubem poczło się dziecko od Eichendorffów, co wtedy nie było we dobrym tonie. Toż roztomajte daty narodzenia synka od Eichendorffów idzie trafić tak richtig godo się, co to było poczęcie przed ślubem. W roku 1810, 10 lipnia Eichendorff po zolytach we pogrzebieniu tak pisał o Luizie von Larisch. Ja przeczytam po polsku, nie będę tutaj to przełonaczył na śląski, bo to tu jest takie poetycko, a nie mam to przełonaczone wcześniej, że tego nie przełonaczył, to już słuchajcie, taki polski wyjątek. Wczesnym rankiem po dziurawej drodze znowu piechotą do pogrzebienia przez Racibórz. Luizę spotkałem przed drzwiami rozmawiającą ze starą panią Gusnar. Po południu siedziałem z L, czyli Larisch, na ławce koło płotu. L niezwykle odważna i nadzwyczaj miła. Przeleźliśmy przez płot. To samo legowisko. Ta szafer przyszła po nią. L wraca. W zbożu. Potem w domu, gdzie ubijane jest masło, etc. Przesiadywanie z niespokojną L. Liczne zejścia do piwnicy. Moje kazanie na temat delikatności, pokory i kobiecości, etc. zostało dobrze zrozumiane. Następnie w ogrodowej altanie posiłek ze wszystkimi obecnymi, składający się z kwaśnego mleka, pieczeni, etc. Zostawiłem w salonie żakiet. L próbuje nabić dla mnie fajkę, stosując się do wygłoszonego przed chwilą kazania. W oryginale było to po niemiecku. Fajnie byłoby to przełonaczyć na śląski. Wybaczcie, co żech tego nie narychtował, a nie chciałeś tak na poczekaniu myśleć, co by jakieś felery tutaj ze tego tekstu wylazły. Dobre, idziemy dalej, bo to jeszcze nie koniec atrakcji we pogrzebieniu. Przy klasztorze mamy dynkmal ku zocy tych polskich bajtlów, bo często to były bajtle stąd, myślę, co też śląskie bajtle i ze propolskich familiów, co były tutaj przetrzymywane w tym Kinderlagrze w latach 1942-45. Dynkmal jest z roku 74, to już jest to za komuny. Widzimy, co ten polski Adler musiał być na nowo przyłonaczony. Tutaj musiało być albo coś większego, albo inszy Adler, bo tu mamy jakieś łone, co ktoś odłonaczył. Dobre, idziemy dalej. Rzymskokatolicki kościół pod nazwaniem świętego Bartłomieja. Pierwszy drewniany kościół istniał tu już we XIV stuleciu. A tak w ogóle to pogrzebień był wianem owki raciborskiej, o którym już go dali. We Raciborzu ona wstąpiła do zakonu dominikanek w roku 1313. W XIV stuleciu
kościół no i stał on tu do XVII stulecia. Nieskorzy wybudowali drugi drewniany kościół, co zgorął w roku 1834. No i nieskorzy postawili już ten murowany kościół. W roku 1851-52 skończyli i notuje kurzawka. Grunt niefajny, łom pękał, tak dalej. Dopiero po II światowej wojnie go przebudowali w latach 1954-60, a też po II światowej wojnie przyszli tutaj Salezjanie od roku 1946, no i są tutaj do dzisiaj. Kościół jest zawrzyty, mamy ino taki boczny wchód odewrzony, no ale mamy też tam banki i mamy tak jak to kiedyś było we dziedzinach. Pamiętam też w Łochojcu, kajże się chował katowsko Stadtteila, no już za moich czasów Tajla Katowic, no ale przodzi osobno Tajla, dziedzina i tam też na bankach były miana, familijne miana i godziny w to miał zarezerwowano ta ławka. No i tutaj też mamy o 7, o 9, o pół 11. Opłacono i zarezerwowano. Dzisiaj już na Łochojcu tego nie ma i mało kaj to je, no ale tutaj dali to je. We głównym we prezbiterium, we głównym ołtarzu mamy obraz świętego Bartłomieja, a we tym bocznym, co żeście widzieli, albo widzicie we przebitkach, świętego Jana Bosko, założyciela Salezjanów. Toż musi być to już powojenny ołtarz, no i świętego Dominika Savio, wychowanka Salezjanów. No i mamy jeszcze maryjny obraz. Tutaj mamy cmentarz, są tutaj pochowane między innymi faroże, tam jeszcze dali je pierwszy faroż, co budował ten kościół, a czy budowniczy tego kościoła, pierwszy faroż tego murowanego kościoła. Roztomajte faroże, tu mamy ta rzeźba tego Jezusa ufundowaną od grubiorzy. No ale co mamy tutaj? To jest zwiadowne. No tu jeszcze jeden taki bez żadnego łonego, nieoznaczony grab. Tutaj misjonarz salezjański, co w Peru posługiwał w latach 92-2021, tutaj pochowany. No ale to jest zwiadowne. To jest zwiadowne. Słuchajcie, tutaj spoczywają ludzie ze Kornowaca i Pogrzebienia, zamordowani od Czerwonej Armii i NKWD. No i mamy te miana. I kiedy się to stało? 30 marca roku 1945. I wtedy tak richtig się ta wojna tutaj na Śląsku zaczęła. Te wojenne działania. No bo pierwsze dni 39 roku we wrześniu to były też wolejne działania, no ale potem tak richtig, no, był pokój. No i mamy te miana i to jest zwiadowne. Nieznany Francuz, słuchajcie, nieznany Francuz, co tutaj był, co tutaj robił. Jeśli ktoś wie, to szajbnijcie. No i mamy jeszcze miana innych personów zamordowanych też głównie tego 30 marca, no ale tu też mamy i 3 sierpnia, co spoczywają na pobliskim cmentarzu. Na kery jeszcze pójdziemy. To jest element górnośląskiej tragedii. Bruno, ty tych kercek tutaj nie przedstawię i no dej tam kaj one były, proszę cię. We Krużgankach przy kościele spoczywa siostra Laura Meozzi, Bożo służebnica. Pierwszo przełożono prowincjalno zgromadzeniu cerów Maryje Spomożycielki, czyli sióstr salezjanek, o tych, co godą przy ząbku. Narodziła się ona, pierwszo przełożona we Polsce, jeszcze musimy to dodać, bo salezjanki zmajstrowali we 70. latach XIX stulecia w Turynie. Ją Bosko, to co godą. A Laura Meozzi, no nie pochodziła stąd. Narodziła się w Italii 5 stycznia roku 1873, genau we Florencji, a tutaj we pogrzebieniu umrzyła. 30
sierpnia roku 1951. Pochodziła ze szlacheckiego rodu. Robiła jako rektorka, była nawet dyrektorką ze jednej ze szkół. Myślała to już jako siostra i zusammen ze 5 inkszymi szwestrami w roku 1922 przyjechała do Polski, do Różanego Stoku, na Podlasie. No i tam w latach 22-40 była przełożoną tego domu. Założyła Kinderheim dla 80 bajtlów, jako też szkoła. Zakładała większe szkoły, Kinderheimy. Działała na Podlasiu, na Litwie. Wtedy Wilno i okolice przynależały do Polski. W czasie II światowej wojny, w czasie II światowej wojny kwaterowała koło Wilna. Doradzali jej, co by wyjechała do Italii, ona ostała. Zakładała potem nie skorzy też domy we większych miastach, we większych dziedzinach. Działała też we Mysłowicach, we Krakowie. No i potem po II światowej wojnie przybyła tutaj do pogrzebienia i tutaj dokonała żywota. Po II światowej wojnie jeszcze 12 domów założyła. No i umrzyła we opinii świętości. Twojej beatyfikacyjny proces. Mamy tutaj taką kartkę, możemy pożykać za jej stawiennictwem. Tutaj ten grab, ten sarkofag znajduje się dopiero od roku 1989. Przenieśli go, ekshumowali szczątki i tutaj dali, wyeksponowali. A pierwej jej ciało spoczęło niedaleko stąd, przy kościele. Zaraz wam pokażę. A pierwej genau spoczywała tutaj. No, dali mamy zachowany ten grab. No, ale sam dzisiaj pochowano jej następczyni. Siostra Matylda Sikorsko. Narodzona w roku 1901 w Babinie, a umrzyła w Poznaniu w roku 1993. No i tutaj w latach 1950-67 była przełożoną prowincjalną w Polsce. No nie wiem, czy tutaj, no ale była tą przełożoną. Do 89 roku, genau do 26 kwietnia, Laura Meozzi tutaj spoczywała. Wiedzieli żeście o tym? Słyszeli żeście o Laurze Meozzi? No, chyba nie. I ja też nie słyszał do niedawna, kejżech nie zaczął się rychtować do tego tajnika. Ktoś go jedni go dają, a odpuść se te wsie, nie rajzuj, tutaj nic nie ma. No ale bez to tutaj rajzujemy do takich rzeczy, co by wysznupować te informacje mało znane. To też jest nasza górnośląsko historia. Ze ziemi italskiej do górnośląskiej Laura Meozzi. Okrom tych grabów przy kościele mamy jeszcze normalny cmentarz. No, tutaj między innymi pochowany jest też polski powstaniec Teodor Wilk, no ale o czym będziemy sprawiać? O tym dynkmalu, kuzocy tych, co polegli w tym Polenlagrze numer 82 i byli to Poloki ze okolic Żywca. To już wiemy, nie były to Ślązoki. Stąd, tak myślę, co ten Kinderlager też tak fungował, to były persony ze Żywiecczyzny, tak jak je tu szajbnięte. No ale też oddawają tu zosa 7 naszym braciom, jak tu szajbują, ze pogrzebienia jej Kornowaca, co pomordowali ich we hitlerowskich lagrach śmierci w latach 39-45, no ale to już nie tutaj ino kaindziej. We pogrzebieniu mamy jeszcze Aussichtturm.
No i taka platforma. Powstało to w roku 2019. Zaroski ida tam na wierzch. Ponoć widać Beskidy i Sudety, choć mamy dzisiaj trochę hamerów na niebie. No toż nie wiem, co będzie widać nasze śląskie góry. No i tu mamy szajbunek, ta współpraca, ja polsko-niemiecko, polsko-czesko po polsku i po czesku. Ida wy Zaroski obejść życie, co tam z wierchu tak richtig widać. Kobyla i Kościół Niepokalanego Serca Najświętszej Panienki. Z roku 1935-40. Tutaj też posługują salezjany. No i mamy tutaj takie groty porobione z takiego, co to jest za kamień szajbnicie, ja się na tym nie znam. No i dynkmal. Dynkmal kuzocy poległych we wyzwoleńczych walkach i powstaniach z lat 1911-21, nie wiem co we 11 roku tutaj było, gdyś we 14 dopiero się I światowa wojna napoczła. Potem wiadomo, we 18 się skończyła, 19, 20, 21, 3 polskie powstania na Górnym Śląsku, mianowane też Śląską Domową Wojną, albo też wojną polsko-niemiecką, albo też ekstra polską operacją militarną na Górnym Śląsku, felernie śląskimi powstaniami, no bo oni nie hajali się o Śląsk i no o Polska. Chcieli, co by tutaj przyszła Polska. No, takie było założenie Korfantego i tej całej jego ekipy, wiemy. No i durś we mediach, we szkołach, we narracji cyganiom, jeśli się rozchodzi o te czasy powstań, plebiscytu. My we śląskich środowiskach staramy się to odcyganiać, no ale no, nie mamy takiego przebicia, jak Polski Reskirunek, jak media głównego nurtu, ale tutaj na tym kanale dycki możecie usłyszeć prawda, jako to było, co brat hajął się, bił się ze bratem, sąsiad ze sąsiadem, to richtig była śląsko tragedia. No i co dali? Koncentracyjne lagry, 39-45, te niemieckie, nazistowskie, to wiemy. Ludzie stąd też ginęli we tych lagrach, z oca ich pamięci. I koło Zbowit, co to jest Zbowit, Szajbnicie, nie wiem, we Kobyli to 1955. Tabula widać, co je odnowiono, co to nie ma z roku 1955. Widzicie, jak to jest z tym Adlerem złonaczonym. Mamy Adlera polskiego, szczypnego, no ale we 55 łąk koruny nie miał. A teraz kimo ino tako trochę dziwaczno, nie podług heraldyki, nie podług tego, co mamy dzisiaj we polskim wapieniu. No i polsko fana. Tako je historia. A my jadymy do kolejnej dziedziny. Pójdź Bruno, jadymy, ja? Co ty, te fuzekle durścimiesz? Łonice, bo tak chyba tych po śląsku powinniśmy godać na ta dziedzina. Łańce to się dzisiaj mianuje, choć z Nodrzech, co dawni Łonice, Lonic po niemiecku. No co tutaj jest? No nic nie ma, rzekli, to nie ma jakoś zabytkowo kaplica. No ale co o tym mianie chciałem wam rzec.
jako też o tym, co kiedyś był tu zamek. Nie wiem, kaj genau, no nie tukej, na landkartach takich einfachowych, googlowskich nie idzie znojść. No nie ma nic z tego. Jakiś rozwalony ponoć gospodarczy budynek łostał, szworok łostał i park ze rybnikiem. Zaniedbany park. To tyle. Jadymy do ostatniej dziedziny. Żuchów, albo też kiedyś Żuchow, po niemiecku Szymburg. Nie mamy tutaj burga, no ale mamy zamek z roku 1888. Heinrich Himmel kazał go zbudować, nie mylić ze Heinrichem Himmlerem, a potem przejął to Joachim von Klitzow. Po II światowej wojnie zniszczony, no ale miał szczęście, bo ten sam polski kierunek, co tutaj zaistniał po 1945 roku, kazał go potem odbudować. Ministerstwo Zdrowia i Społecznej Opieki. Z kuli tego, co zmajstrowali tu dom dziecka. Teroski odbudowuje to prywatny właściciel. Mamy kamery, mamy tabulka, co prywatny plac. Tak myślę, co rychtują tu to na hotel, restaurację. No, choć mogę się mylić. Może to też być prywatna rezydencja. Są ludzie, co we zamkach kwaterują. Wygląda fajniście, je remontowany, dobrze. A ja, Rostomili, żegnam się z wami ze tego placu. Widzimy się za tydzień. No i filujcie mnie, filujcie i roztopierzejcie, bo YouTube durś tnie zasięgi. A ja kupił rzech, słuchajcie, Rostomili, jeszcze wam pokorza, bo godał rzech od cigi, od tych łonnych, ja, wyrobach, no ale nie było nikogo, żech zadzwonił i powiedzieli, nie skorzy przyjechać. No to żech przyjechał do nich, byli w chałupie, to nie ma tam, kaj te cigi, to je dwie chałupy dali, tam się kupuje, tam je inno gospodarstwo, mleko od cigi, słuchajcie, niepasteryzowane, trzeba przeważyć, no chyba, że ktoś tak morot nieprzeważony, no ale moim zdaniem trochę ryzyko. Mleko od cigi to też mamy, są mezicher, co to jest fest świeże i co? I jogurt od cigi, taki pitny, on je na takich szczepach bakterii, co je pitny, no i syr od cigi ze czarnuszką, mieli też ze berlauchem, no i no teraz nie mieli, no szkoda, wolałbym ze berlauchem, ostatni Rostomili mieli, to już widać, co nie ma to masowo produkcjo i no je to produkcjo no detaliczno i o to się rozchodzi. Za to wszystko zapłacił, że 38 zł, to już myślę, co za tak lichtych powiedzieliśmy ekologiczne no, produkty swojskie, to nie ma moc. No, tyle i widzimy się za tydzień. Pyrsk.